Tafliad hir, tuag at Owens. Dim trosedd medde'r dyfarnwr. Horan yn cystadlu. Horan eto yn gorfod trefnu am ddiffyn. Mae yna hanner cyfle fan hyn sy'n troi'n gyfle da, cyfle i Reddy Evans yn ei sgwario i'r canol. Y myfyrwyr! Gwasgu honna heibio'r postyn, Elliot Evans ar cyfle. Wel, camsyniad a methu trefnu hunain yn y cefen. Cei Connah yn agor yn y cefen i Will Evans i dreiddio. A clyfar iawn gan yr ymosodwr yn sgwario honna i lwyber Elliot Evans, a fydde gofyn bydde fe wneud yn well na ni, dwi'n credu. Mae Morgan yn glyfar. Creu lle iddi hunan. Morgan yn parhau. Yn trio bwydo Roscoe yn y cwrt cosbi. Holmes. Gwneud y gwaith amddiffynol o Rob Hughes yn taro pêl beryglis iawn tuag at Andy Owens. Ar y mil y cwrt, dim cefnogaeth, y blaenwr yn mynd, yn cael ei dynnu i'r llawr. Iwan Griffith y dyfarnwr yn pwynt at y smotyn, dim cwyno o gwbl. Y bêl at Owens. A Lewis wedi gorfod troi un ffordd wedyn y ffordd arall. Ac yna'n cael ei lorio gan symudiad cyflym Owens. Cyn llorio'r blaenwr. Morris yn rhwydo yn erbyn llif y chwarae. A Cei Connah yn gosod un drod yn y rownd derfynol. Ei drydydd gôl yn y cwpan. Cael y Morris. A honna wedi brifo y myfyrwyr dwi'n ame ar ôl y dechreuad cadarnhaol hyn yn erbyn y tîm sydd yn ail yn y gyngred. Dyma fe eto, Lewis yn codi. Parker, bachu ar y bêl rhydd. Morris. Hughes mas ar y dde. Digon o grysau coch yn aros am groesiad. Y bêl yn rhy agos at Fuller. Y bêl nôl at Bakare yn ei chladdu ddi. Ail gyfle Cei Connah, ail gôl Cei Connah. Rob Hughes ar croesiad, digon o grysau yn aros, a efallai eisiau gofyn be oedd Fuller yn gwneud yn dyrnu honna. Dim pwysau, a bêl yn rhydd o ganlyniad. Michael Bakare yn claddu i ail gôl yn y cwpan y tymor hyn. Cei Connah yn ddigon gyfforddus gyda rheina. Dyma Rob Hughes ymlaen at Owens yn troi, yn defnyddio gorff yn gryf. Hughes eto. Mae Bakare greu rhywbeth ar y wyth efallai. Dim llawer o gefnogaeth, dim cefnogaeth o gwbl. Does dim eisiau cefnogaeth ar Bakare, pêl beryglis arall. Hughes ar peniad, Fuller ar ail arbediad. Yn cadw'r myfyrwyr yn ddi. Mae'r cyfle eto, Bakare yn creu popeth ar ben ei hunan. Fuller yn methu unwaith eto yn dod mas i gasglu'r croesiad. Myfyrwyr yn awyddus i ddechrau bethau'n gyflym. Unwaith eto, Emlyn Lewis y cefnwr canol yn arwen. Y rhythr lawr y ca yn ddigon cryf yn sboncio'r chwaraewyr oddi wrtho fe. Roscoe i'r canol. Will Evans yn cyrraedd. Elliot Evans! Am arbediad gan Danby yn erbyn y postyn. Ac yn bachu arni. A trio claddu'r bêl na ar yr ail gyfle. Emlyn Lewis, y cefnwr canol, yn creu beth eto. Roscoe, efallai fymryn yn ffodus. Barton ar camsyniad. Ac Elliot Evans yn debyg iddi gyfle yn yr hanner cynta hefyd, yn trio crymanu honna i'r postyn pella na. A gewinedd John Danby yn y gôl, dwi'n credu, yn achub i dîm y tro yma. Andy Morrison. Bydde fe ddim yn meddwl am y rownd derfynol eto. Cathyn i tharwy'n fyr at Morgan. Cyfle arall i'r cefnwr groesi. Wel, wedi drefnu o flaen llaw. Wedi drefnu dda. Cyfle arall, McCarthy ar hyd wyneb y gôl. Unwaith eto. Dylan Rhys y methu bachu arni. Nawr Bakare a Cei Connah yn gallu gwrthymosod efallai. Barton. Pas dda gan Barton. Parked ar y ben ei hunan. A John Disney wedi cyrraedd y cwrt cosbi. Mae Barton a hefyd i mewn at Disney. Tair gôl!
Disney'n dathlu, Cei Connah'n dathlu, yn erbyn llif y chwarae unwaith eto, trydydd gol Cei Connah, ac os bosib gall Andy Morris yn ymlacio nawr. Barton ar bas digonedd o le. A Disney ar ben ei hunan yn y canol ar ymyl y cwrt chwech, dim ond cyffwrdd ar bêl oedd eisiau gwneud, dim gobeith i Will Fuller yn y gol. A mae rhaid casglu fod dim llawer o beth i Met Caerdydd nawr. Chwe munud a hanner yn weddill. Bacare sy'n aros amdani, Emlyn Lewis yn trio dwyni, Bacare yn darganfod Owens. Nôl i lwybr Bacare, ymyl y cwrt i danio, yn gadar, yn gywrain. Ond yn syth i ddwylo Will Fuller. Dyna'r perygl pan mae'r myfyrwyr yn mentro mlaen, mae yna le y tu ôl iddyn nhw. Mae yna chwaraewyr chwymwth fel Michael Bacare, yn gallu manteisio ar hynny. Pel i'r canol, Ross Grow! Yn erbyn y bar, Will Evans, y peniad ar yr ail gyfle dros y bar. Gyfle gore y myfyrwyr yn yr ail hanner yma. Y croesiad yn ddwfn yn uchel ac unwaith eto Ross Grow yn dianc rhag yr amddiffynwyr. It's so special clwb a i'r players, gyda ni lot o'r players o'r un tîm o'r blwyddyn dwytha, so i cyrraedd yn eto mae'n special, cos da chi yn gweld y tîm sy'n curo'r cwpan yn mynd allan yn fuan yn y cwpan blwyddyn wedyn, so i cyrraedd yn eto sy'n bod yn special iddyn ni. Wrth gwrs ni'n cael, o'n i well tîm trwy'r gêm gyfan, ond yn andros o siomedig, colli tair i ddim. Dwi ddim yn credu oedd hi'n tair i ddim gêm, ond fel yma, maen nhw'n clinigol un ochr, da ni'n camgymeriadau. Fi nath y camgymeriad gyntaf i nhw cael y gol gyntaf efo'r penalty. A wedyn dyn ni'n bwrw postyn, dyn ni'n bwrw crossbar. A maen nhw'n gwneud popeth, mae bob chance maen nhw wedi cael, maen nhw wedi sgorio. Yn ffodus, da ni heb. You know, we didn't start great, and credit to them, they started really well, started really sharp, and you know, and for me it wasn't about the system they went with, it was just about us being on our heels and being very flat. And you know, Ross County played in a cup final last week and lost the bottom of the league yesterday, do you know, and I think that can have an effect. You know, there's a massive come down from last week, and I just thought we were so flat and tired in that first 15-20 minutes and really was concerned about the outcome of the game. But you know, the identity of the team, the identity of me and the players are that no, you know, you're not going to roll over. It'd be very hard for any other team, I think, to actually come back from that start the way we started, but to win the game 3-0, you know, I'd just like to be gracious and just say, you know, I thought 3-0 is really harsh on them. You know, they probably had 4 or 5 chances. We had probably 4 or 5 chances and we took 3 of them. And sometimes that's a difference. John Danby had to make a few saves, what you pay your keeper to do. But in the end, it's the right result, because all the dirty nuts and bolts stuff that need to be done to win a game of football, we did it right. It's been a good season. Yeah, it can be better. We know that. So we'll keep working hard. We've got Kevin Druids next week, and that'll be a tough game, very tough game. And we'll work hard. We'll dust ourselves down Monday in training, or tomorrow evening in training, and look to execute at the next weekend. And again, it's a different game, different context, so there'll be different problems that we have to solve within the game, and we'll look to do that. And hopefully, we'll come out with 3 points next Saturday.